cho gazani boko kona bo mkhulu le sedi bongkhonani bo ntate moholo nakali bitso kengkhono ka sotwaneng ke mokwena ka seboko ke mohlwibi eh ke alu dimethylsa magolo baka ke qalepele ka o leboa peleng ka kena tabeng ke leboa ha hulu batho bohle ba mamelang di video tsaka me ibeba petisa ke leboa go menahane ke leboe batho ba na lorre bakene ba mpolelle gore ngkhono ke a o latela me e sale ke pethisa ke bona khanya mantswana ano a nthabisa ka tsela e gethengeng ba ne mogero kona o wa gore gganya e hlaya go ba ne re ke sotla re phela ka le 50 ho fihlela ha re etsetse ra itukisetza khlokisetza le bana ba gona le ditlolo di tlolwana Le zazin la ka jenou kiko pa hubuwa ka mosamu. Kile ka rile to lena ke mocha, impa bunyane bo ki bote ban, kita leka wakile fachole. Kam ra ore kibuwe, kata ba ore batou, peli bayadi nga keng, peli reba famiriana, pa lukise misamu ya bwana peli. Kile ka fuma nadi, pozo zanata, zaba tou ba mpoza ka mosamu, baba mbaba tla kitu ba lukise zan, misamu ya bwana. Eh, Baba nga batibil ou rena mwosamu gen, nga sotou mwosamu gen epilou. Makosa are umkame lo. So, mwote mwou ma geto rena, hakira alu gise mwosamu na kibwakang, ne, kitlou le kawre kitle gila gise. Hounan lintoy ebidwa mwosamu, e ou rebidwa anjolo harisebe zaka din tozase mwoya, ki mwou rebou anle batim mwobakona deng. ke sone sebaka se re se bitsa mosamo me motho o batla go tse ba gorena ha ke re a lokise mosamo na ke bua ka eng ha ke go lukise mosamo mosamo o csetswa ka difane tse for ga ke bua ka difane ke bua ka disene ne mosamo o lukiswa so ka difane tse for seneime ya ha bo mme wa gago seneme ya gabong tate hao gago seneme ya ha bo mme ya tswalang tate le se neme ya ga bo ya tswalang mme ke bua di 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 ka difane tsa bomme bana pele ba ka nyalwa ga di le kalo rere mosa mo felletse di ka feta mono empa a kere generation le generation ha ng di ya pele ba bang ha o sa ba ka gona ge re bonyane go be le tseno tse for ane ya ntate e nye wena o e fane ya mme e leng ela ya mme wa gago pele mme wa gago a nyalwa Ibe fany ya mewa me, me iling fany ya koko, habo mewa ha ou muhulu. Ibe fany ya mewa ntate, men tate ma jwalan ten, ya habo muhulu. Haribu ya ka fany ten yon re mwosamwa ha ou ofeliti. Ibe hounali mwoto a ring mewa ka ha anyalwa. E nou a jwalo mwosamwa hai hari ou ofeliti, usabedi sa fany ya me. e a me e o a amotswalanga ke ha ntate ha monyala mme ha motse ka bona o tla kala ka yena ya mme a ye go fane ya mme wa mme ileng ha bo mme moholo jwa lena a ka gonaola tedisa lo rena mme wa mme wa mme ke mang empa ha ka ha ka tholatsenetse pedi gatlabegge mosamoa ha yo fellets ha ge ba totlo tla go jwetsa gore mme wa ga o kapa bo malome ba ne ntse ba o supisa gore gantlentlengtata wa ga o e leng yena ke ane ga re e batle eno cs gobane ngwana ke ngwana ka gomo ga a o tlaola number one ga ha, a o isa ka mola ka gae le ga a ka ba o isa ka gae s goba ba na le ntshw ena ya gore ga se le godigodi leo sare hehe ga a tle ngwana ka ge yo mo tlabela gona ga e kwa re tlabela bana um mm ga -mm. ke se tlo o tla a tlola ela ya gore o ile a senya mme wa gago ya ba ga a monyale ka gona lona ba dulang le lela ka gore nna ntate ga ke motsebecs kapantate o na nke setsantho ngwe le nngwe e mpa jwa le ga nyala mme ga e ba go sebedisa fane ya bontate a ntse a sa nyala mme ba o tlabetse podi ka mola ka ga gae ba re ba obeya ga ona mathata tswela pele ba ne gore go batlang kogre bophelo boloki mona ke bua ka batho ba na le mathata a bona bophelo ba ga bo hlaka ha ba wena ba ha ba hlakahlakana, ha o gantswela pele empa jwa le mona ke tsamaya le batho ba tla re jwa le ke ke le kaya go no peta kaya ka bontate ba nhlabela ya ka go bulebule ha nyane empa le ho kwale ile hape ke bana be reng ba ba Tuo le tabaka tazili na sita basabu mubako lidi ni kitabaya mosama. Ebe huna le ena ya hore mosamo o sona di difanetsana tse 4. Tshele how pahla. O qala pele mme wa ga o nyetse hong sitswenthong leng holukile. Gona ka sotho re mo nyala ka pedunyala wa hae. Hae ba huna le bonnyanenyana bakile a bontsha. Ongwana mane haona dikoloto. Ka suthu. Ba bambatsi bana ka se bona go etsala rang ha re tsebe. Empa he hae ba o nyetse letse ba a nyetse. ga o phatlha o qala ka fane ya ga bontate e be jale o tla ka fane ya ga bo mme e be jale o tla ka fane ya ga bomme wa ntate le fane ya ga bo mme wa mme ke tsela e rereng re phatlha ka yona e be jale re ntse re ntse ke bua ka mosama ke tsa tseno e be jale go na le ntshwane e rereng go ne a le mosamo wa katlong go ne a le mosamo wa ka ntle nna ga ne kerele lokise mosamo ne ke bua ka enan gore diboko di bewegantle e be jale o a tsamaya o yo phatlha mola kantle mmetsela di kopanang teng jwalo o ka mabaka e kile ka lefa ona kare baka baka leetsang gore ge yo phatla ka ntle ko gobane badimo ka nako ngwe ga wa bakenya badimo ba kantle ka nako ngwe ba ntshitswe ke mabaka mangwe a itseng ke mosamo e re reng kwa ka ntle Nibe ho hnalemosemo wa ka tlho. Ona e ba thwabangata ba dilambala ba re ba pahla badimo ba bone ha ba uqo. U yenze namo samoe wa ka tlho, e ya ke pahhlala ka moreng yaka. E ya ku yenetse sithu moo. U yenetse jwa. Mosemo o tselaetjwa kaona. O tlamea difine diloke. O tlamea o kenye badimo. Badimo ona re tsela e ba kenganya ka yona ka mo sebetse. bo tsang batho ba bagolo ba teng ba lelapa gorena badimo bakenya jwang ga re etsa jwalo gore ntse re lokisa mosamo jwa etse o kenya ka mona katlong e le re tlere ga o phalha o bua le badimo ba ka mo o katlong ke se tlo o bua le badimo ka mo o katlong o tseba gore a wa ba kenya ga ba kene e mo tla rena empaban lorisa s taba ko go rena ga o lora lora o le ka moo katlongc kapa o lora go le ka ntle ebile badimo ba bac ngata ga se bongwe go nowa ga o ba nong fela bo ntse ba bona go na le ba bangwe ba ne ba gale-gale-gale a na u tlisa gore ke se tse ntho pele motho a kanketse tsa yona a ke ke a kena ka ga ga o o sa mobitsa ka gona go molemo goro o ckenye badimo go na le mosebetsi o e tsiwang wa o kenya badimo ka go fapana gona ba sotho rere go bulwa motse ke tsela e bakenyang badimo ka yona s empa go na le ntho tse e tsiwang s gobane porocesse ya teng go tsamayaruthi go tlapisiwa badimo ko seto bakenya ba le ditshela empa ka bo madi mabeng ke se tlotla ke lejo tsa dintho tseno gobane go na le batho ba cs shebileng mona ba boneng bongaka e lewitsness nna ke tlotla ke e bua mona e be motho e monwe o le chach-a batho tšhelete ngata ka ntho tsene di tlameile be beweke tse di setsonago le mongwe botsanggono kagadi motho a ntse a le teng gore na galekwana badimo ga ba ne bakenwa ba ne ba kenywa jwang badimo ga ba kenywe ke ngaka ba kenywa ke lelapa mme nna ke leng kgono ka seotlwaneng ga o kampitsa ware ke le o thusa gokenya badimo ke tlo o charta and-e gaholo wa tse banago baneng ga e baneng mo me ke sebetsang teng ke sebetsa batho ba seven ka letsatsi ga ke sebetse more than that e sebetsa seven and then ke tlhatlhoba ka two hundred rand so bo so o ne a nana ke etsa bokae ka letsatsi and then when, wena ke tloga mohaka ke lo o thusa gokenya badimo ga gago o tlapatela matsatsi ano a ka marago me ke ntho ele e re tlulang re e bua gere sometimes le spenta go sa tlhokagale empa motho e mo o tla banaa le lebaka la gore ke batla mosebetsiwetsag le gantle so ke tsela e dingaka le dipatalang ka yona leabe le ba patalela ntho eno a gore o tlwoile ntompeng ya gae a tlwela di-patiente tsa ga e tsana tlameya gore a di thuse a tla tlo thusa wena sale ga re sa gona go ntsha nna ke reke ya go thusa gore na badimo bakenyejwang goba ne ga re qeta go le thusa le a tsamaya le lo secam-a batho ka yone ntsho eno e be jwalesele di digaa seletsang seletsang ke ka gona ke, ke reng bo tsayng batho ba bagolo be le amanang le bona o s kenya badimo pele o kenya badimo tsamay o yo tlhatlho ba le ngaka o bone gore na jarete a gao e tllene obanogoko se tlo go tla o kenya badimo ka gare jarate e sa tlokisiwang jarate e silafatswa ke ntho tse mmalwa e ka silafatswa ke gore mohlala o ile wa fetelwa ke ngwana ya baga lehlapise mabala e ka tlapiswa ke ntho ena ya lona ya gore le re lelokeng ya badimo le bakenyetsa ke dingake e be jale ba tlabagile memou ya mabitla a s sebeditsweng e be jale a fitlha a silafatsa jarete badimo ka nako nngwe ba ka tswas gobane mohlomong o ne o batlile motho ya tlotisetsa mme o ne o sa tse le gore ke motho ya s sebetsang ka meriane e sa lokang mme a fihlha a silafatsa jarete ke ka gona e leng bohlale gore pele oto tlo o kenya badimo jarete ya gago e be e tlwekile mme ga o keta o kenya badimo ke moo jwa le merero gothaletse batho gore o tiise jarete ya gago o e tiiseletsa le badimo ka gare o ko se to o tla o tiisa jarete o se ile badimo ka ntle o tlo tshireletswa ke bomak moriana so, one ka bo ona o ntse go tlhoka le yona ggre ka nako nngwe badimo le bona babe teng e na yone ke batla le nkutlwo e le be le ngkutlosise ga se dijaara te tsothe tse d tse ditswenge tisa badimo ba bangwe ba batla gore ba itisetse so ga o se o kentse badimo ka bo bona ga ba sa tlhoka gore tiswe empa ga e ka ga go qeta go bakeng a ba o lo risa wa bone bo tla bo tlamea gore bo itise ke yone ntho e ne ke batla gore ke e fetise ya ga ke bua ka mosamo so mosamo one difane ga di felele di be fourc kapa di be two ga e ba le le ba ga bo mme felac kapa ka tsela eno e be number two ke mo na mo o tla tsamaya o yo phatlha ka difane tsen ka ntle metshela dikopanang ke mo merereng ke mosamowa ka ntle tlasasfate ka ba seolong ka ba kaeme wena o ka iketsetsang gona empalebaka la gorege metshela dikopanang teng kobane ke me badimo ba gona ba kopanang teng e be jwale number three ke mo na merereng jwalo o bakenya gae badimo ka nako ngwe o tla bona le mathata bosibo o tla kopa o go tsama yo phatlhalhane ga ona kopa ke mo na moo tla kena fela ka mo o beileng badimo ka teng e be jale gere wa ba beya ke moo tlo ba jwetsa o ba kopantse gantle ga ona diqaban tsa letho bafitlhe ba duleng mmogo e be jale e nngwe ke e na ya gore badimo ge ba beya ka matlong a tlokileng ga o ba o kgona ga e la badimo ntlo ya bonac gobane ga ba batle leratla ba batle dintho tsempe ko se tlo tla o beya badimo ka morobalanang le di-boyfriend tsa ga o ka teng di sa onyala le onyala tlameya o ba fe mogo bolokeileng e ba ntlo ya gago e nyane o kampa o ba beya ka setenrong kapa kamoreng ya bana moo tsebang gore ga ona sexe ga o na letho ke nagana ke buile go fitlhela nna le lona ge kopanang gape nako n nyetlang nna ka lebitso ke nkgono ka se otlwaneng ke mopoena ka seboko ke motloibi ga nne re phettisitseng badimo ba rona mme ga o bale le sedinyana le tlhagang phatlhang le bajetse gore le a leboa mme lekoparo ba nne ba tswele pele gore ba le gangtshetse go fitlhela nna le lona re kopaneng gape nakongyetlang hok